Саламатсызбы, хөрмәтле тамашасылар. Башкортстан 24 каналында ихлас күңелдән тапшыруы үз эшен башлай. Барлык иҗади төркемесе менән һеҙҙе мин Гүзәл Ишкинина сәламләйем. Хәтерегеҙгә төшөрөп үтәм, котлаудар әлегә бушлай кабул ителә. Программа якшәмбе көндөҙгө сәғат 3-тә эфирға сыға, киске 7-рә ҡабатлап күрһәтелә. Ә хәҙер котлаударга күсәйек. Беренсе хат юлдары Күгәрсен районы Мәҡсүт ауылында көн итеүсе ошо көндәрҙә үҙенең күркәм ғүмер байрамын 85 йәшен билдәләүсе Зарифа Абдулла ҡыҙы Өмөтбаеваға юллана. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, беҙҙең һиңә ҡарата булған оло ихтирамыбыҙҙы, сикһеҙ һөйөүебеҙҙе бер ниндәй донъя ҡиммәттәренә тиңләрлек түгел. Һин беҙгә, балаларыңа хәстәрлекле ғәзиз әсәй, йән-йәнсәрҙәреңә һөйөклө өләсәй. Яҡындарың өсөн һәр ваҡыт ярҙам ҡулы һуҙыусы, аҡыллы кәңәштәреңде биреүсе туған йәнле, изге күңелле кешеһең. Атайыбыҙ Шәрифйән Мәхиян улы менән 5 балаға ғүмер биреп, беҙҙе яҡлап, ҡурсалап, һөйөү наҙҙарына күмеп үҫтерҙегеҙ, оло тормош юлына сығарҙығыҙ. Барыһы өсөн дә рәхмәт. Тик ҡыҙғанысҡа ҡаршы атайыбыҙ был донъяларҙы иртә 62 йәшендә генә ҡалдырып китте. Ауыр ҡайғыларҙы еңеп сығырға әсәйебеҙгә дингә баҫыуы, үҙ аллы ғәрәп телен өйрәнә башлауы ярҙам итте. Ауылдаштары әсәйебеҙгә ашанып мөрәжәғәт иткәс, ҡаршы килмәне, абыстай урынына аят уҡый. Әсәйебеҙ менән атайыбыҙ беҙҙе, балаларын ныҡлы аяҡҡа баҫтырыу өсөн күп көс һалған кешеләр. Атайыбыҙ беҙгә кесе йәштән үк маҡсат ҡуйҙы. Һәр кемебеҙ үҙе теләгән һөнәрҙе һайлап, мотлаҡ яҡшы белгес булып китергә тейеш. Аллаға шөкөр. Һөйөклө кешеләребеҙҙең өмөтөн аҡлағанбыҙҙыр тейбен. Теләгеңә ирешеү өсөн тырыш, ныҡышмал булыуы кәрәклеге лә ҡанға һеңгән. Уҡыусы ғына сағыбыҙҙан Күгәрсен Йәнсура яҡтарында киң таралған аҡса эшләү сығанағы шәл бәйләп һатыу менән дә шөғөлләндек. Аҙаҡ бер артлы юғары уҡыу йорттарында белем ала башланыҡ. Атайым иҫән саҡта ҡура тултырып мал аҫранылар, ҡош-ҡорт үрсеттеләр. Иртә яҙҙан һуңғы көҙгәсә баҡса үҫтерҙеләр. Йән-йәнсәрҙәрен дә тәрбиәләшергә өлгөрҙөләр улар. Беҙгә һәр яҡлап ярҙам итеп торҙолар. Хәҙер һәр ҡайһыбыҙ үҙ аллы донъя көтә. Әсәйебеҙ янына йыш ҡайтабыҙ. Атайыбыҙ һалған нигеҙҙе һыуытмайым тип, ҡәҙерлебеҙ йортто ташлап китмәне. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, һин булғанға донъябыҙ йәмле. Йортобоҙ яҡты, алдағы көндәрҙә лә йортобоҙҙың һүнмәҫ яҡты ҡояшы булып йәшәүеңде теләйбеҙ. Киләсәктә лә беҙҙең иң ғәзиз кешебеҙ булып, шатлыҡ ҡыуаныстарыбыҙҙы уртаҡлашып, бәхетле, бәрәкәтле оҙон ғүмер кисер. Беҙгә биргән йөрәк йылың, изгелектәрең үҙеңә 1000 тапҡыр артып ҡайтһын. Әйҙә ғүмер үтһен, сәс ағарһын, тик йөрәккә ҡырау төшмәһен. Килер көндәреңә тик таҙалыҡ һәм шатлыҡтар ғына өҫтәлһен. Аҡ бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Һау сәләмәт булыу, үҙе бәхет, Хоҙай шунан мәхрүм итмәһен тейҙәр иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарығыҙ Сәлиә, Лүтсиә, Зифа һәм барлыҡ яҡындарығыҙ.
Yeah, you do.